Mes animaux du jardin à toucher, aux éditions Milan. Le hérisson, ami du jardinier. En cas de danger, je me roule en boule. Personne ne peut plus m'attaquer. Mes petits naissent tout nus. Leurs piquants apparaissent un peu plus tard. Je fais souvent mon nid à l'abri des haies ou dans des tas de bois, et je ne sors que la nuit. J'aide les jardiniers en mangeant les escargots et les insectes qui abîment le potager. Des piquants solides, des oreilles courtes, un museau pointu. Grâce à mes piquants, j'ai très peu d'ennemis. Qui serait assez fou pour essayer de me manger? Le merle visiteur du verger. Un cercle jaune autour de l'œil, un bec jaune, un plumage totalement noir. Je suis très facile à reconnaître dans les arbres avec mon œil éclatant. Mais les jardiniers n'aiment pas beaucoup que je leur vole leurs fruits. Le rouge-gorge, chanteur familier. Un bec fin, un ventre blanc, une poitrine rouge-orangé. Toute l'année, j'égaie le jardin de mon chant mélodieux. En échange, j'y gagne de la nourriture facile à trouver. Miettes, vers de terre, insectes. L'escargot, promeneur tranquille. Sais-tu que je peux pondre 100 œufs en une seule fois? Je vois très mal, mais je sens plein de choses avec mes antennes. Si je suis dérangée, vite, je rentre dans ma coquille. Pour me défendre, je produis une sorte de mousse baveuse, pas très appétissant. Une coquille dure, de petits yeux au bout des antennes, une seconde paire d'antennes, une bave brillante. Quand il pleut, je sors de ma coquille. J'ai besoin d'un sol humide pour fabriquer ma bave et me déplacer. Sans eau, je serais tout sec. Le lapin, petite boule de poil. Des oreilles dressées, des yeux ronds, un ventre blanc, une petite queue foncée dessus, blanche dessous. Ma fourrure toute douce me donne des airs de peluche, mais je suis très peureux. Au moindre bruit, je m'enfuis par des petits bonds. La taupe inlassable fouilleuse. Des yeux minuscules, un museau pointu, des pattes courtes en forme de pelle. Quand je creuse des tunnels sous le jardin, je rejette à la surface la terre qui me gêne. Ce sont les taupinières que les jardiniers n'aiment pas du tout. Le lézard, roi du cache-cache. Si on m'attrape par la queue, je l'abandonne à mon prédateur. Elle repousse ensuite, mais pas de la même couleur. Mes petits naissent dans des œufs. Mon pire ennemi est le chat domestique. Un corps un peu aplati, des pattes courtes, de longs doigts griffus, une queue plus longue que le corps. Comme tous les reptiles, je dois réchauffer mon corps au soleil. Mais s'il fait trop chaud, hop, je file à l'ombre pour me rafraîchir. Le laireau, rongeur masqué. J'aime mettre des plumes et des poils dans mon nid. Il est bien douillet. Je mange tout le temps, et pas question de faire des réserves.
Même si je vais au sol pour me nourrir, je préfère vivre en hauteur. 2 grandes oreilles, un masque noir, une tête pointue, une queue terminée par un pinceau noir et blanc, et un ventre blanc. Avec mon masque noir autour des yeux, je ressemble à un bandit. D'ailleurs, je suis gourmand, et je peux voler de la nourriture. Sais-tu que j'aime le chocolat? Dans le jardin, il y a aussi... Mes ailes changent de couleur au soleil. Je suis le papillon. J'ai plus de poils que les abeilles. On m'appelle le bourdon. Moi, la chenille, je vais bientôt me transformer en papillon. En attendant, je mange énormément. Je vis et je me nourris dans le sol. C'est pour cela qu'on m'appelle le ver de terre. Je ne peux pas voler, mais ma jolie lumière verte attire les mâles. Je suis la femelle du ver luisant. Moi, la guêpe, je suis attirée par les fruits trop mûrs et les pique-niques. Je suis la coccinelle. Je me régale de pucerons. Moi, l'araignée, je tisse de grandes toiles dans les hautes herbes.